Үтүө күн буолуохтун, күндү мааны хахам дьоно. Бүгүн дьэ ыйытыыларга хоруйдаары бэлэмнэнэн олоробун. Ол иһин уһаппакка кэҥэппэккэ тута дьыалаҕа киириэххэйин. Бастакы ыйытыы урукка киирбит баар дуо, уруллубут суоруллубат диэн Гаврил Старостин ыйытар. Түөрт кинигэ таххыбыта, 2007 сыллаахтан саҕалааммын түөрт кинигэни таһааттарбытым. Кыракый уонна страницалаах кинигэлэр. Ол барыта кэриэтэ атыланан бүппүтэ. Отучча тыһыынча экземплярынан. Уонна Журфикс сурунаалга ый аайы таххар Кистэлэҥ күүс сурунаал баар эрдэҕинэ онно элбэх таххыбыта. Ону холобура барытын хомуйан киһи тиһэн кинигэ оҥоруон сөп буолан баран мин кинигэни анаан туспа хоруйуохха наада. Тоҕо диэтэххэ бу көннөрү кэпсээһин уонна кинигэҕэ хуруйан биэрии диэн букатын тус-туһунаннар. Ити курдук иккис иитэ буоллаҕына оскуола саат сахалыы да буоллун оҕолор эн биир нууччалыы саҥараллар. Дьиэбит иһин иһигэр сахалыы кэпсэтэбит, нууччалыы эппиэттииллэр. Бу айан дэриэбинэҕэ тахсан ыалларын оҕолорун нууччаҕа таппыттар этэ диэн роман суруйар. Кырдьык маннык көстүү баар. Ону буоллаҕына мин саныахпар бу төрөппүт бэйэтин оҕотугар баһыйтарыыта. Оҕону өрө тутан биһии оҕоҕо алыс наһаа көҥүлү биэрии бу аҥардас тылга эрэ охсуулаах буолбатах, бу өссө оҕо кэлин улаатан киһи буоллаҕына дьонун ытыктаабатах, дьонун суолунан барбатах буоллаҕына оччоҕуна охсуулаах буолар бэйэтигэр. Ытыктабыл диэн баар буолуохтаах. Ону оҕо улахан киһини ытыктыыр буолан төрөөн кэлбэт ээ. Ол ытыктабылы төрөппүт бэйэтэ биэриэхтээх. Кини ирдэбиллээх буолуохтаах. Кини оҕотуттан онно ситиһиэхтээх. Инньэ хайдах эрэ биир өттүнэн эмиэ соҥнооһун көстүүтэ бар. Оскуола, детсад, нууччалыы иитэллэр диэн онтон билигин буоллаҕына туппут ити холобура бу суруктан көстөн кэлэр бу ыйытыыттан оскуола саат сахалыы эбит ол гынан баран оҕолорбут буоллаҕына нууччалыы бара тураллар эбит иннэ биричиинэтэ үгүс онтон биир сүрүн биричиинэтинэн буоллаҕына бу оҕотун оҕо уонна төрөппүт хитимэ эйгэтэ биир буолуохтаах диэн өйдөбүл бар ол аата эн тыыныҥ атын тыыны баһыйан оҕоҕор сүрүннүүр тыын кини буолуохтаах. Уонна оҕоҕор оҕон оччоҕуна эйигин ытыктыыр, эйигин ылынар, эн тылгын истэр буолуохтаах. Ону биһи ситиһиэхтээхпит хайаан даҕаны. Холобура билигин сахалыы оскуолаларга киирэн көрдөххө, гимназия буоллун, атын оскуолалар буоллуннар, оҕолор үксүн нууччалыы кэпсэтэллэр. Ити эмиэ төрүөттээх бэйэтэ. Ол төрүөтэ буоллаҕына нуучча тыла судургу. Ити туһунан эмиэ кэпсэтэн турабыт. Нуучча тыла судургу буолан оҕолор онно түргэнник көһөллөр. Өссө английскайдыы билэллэр эбитэ буоллар билигин бэрт түргэнник кэбэҕэстик английскайга көһүөхтэрин сөп. Ол иһин манна хайаан даҕаны төрөппүт бэйэтин ытыктата үөрэтиэхтээх оҕотугар. Оҕо бэйэт оччоҕуна төрөппүт эрэ нөҥүө кини тылын ытыктыыр кыахтаах. Хайдах төрөппүтүн ытыктаабат буоллаҕына кини төрөппүтэ хайдах да саҥардын бу төрөппүтүн уун-утары көрөн туран атын тылынан хардарар диэн атын тылынан кэпсэтэр диэн хайдара киһи санаатыгар батан киирбэт дьиҥинэн ылан көрдөххө. Ол гынан баран олохпут уларыйан хаалан ити дьэ киһи билигин күннээҕи олоххо көрсөр буолан хаалла. Ол иһин манна ылсыахпытын, хайаан даҕаны манна киирсиэхпитин наада. Биһиги холобура итиннэ оҕолорбутун буойан-хаайан этэн-тыынан сороҕор күлүү-элэк да буоллун, күлүү-элэк да гынан буоллун, холобура оҕо бу дьонум маны сөбүлээбэттэр эбит, дьонум, дьонум маны ылымматтар эбит диэн оннук өйдөбүлгэ тиийиэхтээх. Оччоҕуна ол кэнниттэн дьэ кини дьиҥнээхтик ытыктаан киирэн барыа буолбат. Улахан киһи курдук кини ол төрөөбүт тылбын хайаан даҕаны билиэхтээхпит диэн өйдөбүлүнэн төрөөбөт буоллаҕа дии. Үһүс ыйытыы аһыы утаҕы хайдах быраҕыахха сөбүй? кыралаан амсайабын диэн ыйытар. Бу туһунан эмиэ мин кэпсэтэн турабыт. Бастатан туран, бу киһи туругун кытта ситимнээх, киһи аһыыра-иһиирэ, аһыы утаҕы амсайара. Тоҕо диэтэххэ, били холобура көннөрү санаан көрүҥ. Бу сылдьар турукпунан бэйэлээх бэйэм сылдьар турукпунан астынар, дуоһуйар буоллахпына, оччо тугун аарын мин өйбүн-санаабын туймаардан, өйбүн-санаабын иирдэн, сарсыарда төбөм ыалдьан, хайаан игиннээн онно мин баҕарыахпыный. Ол иһин буоллаҕына, холуора киһи туруга мөлтөх буоллаҕына, ол иһин киһи иһэр. Дьэ бу өйгүн-санааҕын туймаардан, кыратык чэпчээбит курдук сананан, ол угуйар буоллаҕа дии. Ити хаама сүрүн биричиинэтин нэһилдьэр. Онтон дьэ эмиэ бу холобура арыгы туһунан кэпсэтэн киирэн бардахха манна үрдээх элбэх бэйэтэ көстүүлэрдээх. Онно киһи дьэ холобура манна этиэххэ сөп. Тыаҕа сылдьар дьон бааллар. Үрдээх туруктаах. Булчуттар буоллун, табаһыттар буоллун, сылгыһыттар буоллун. Бу дьон буола тыаҕа сырыттахтарына Үрдээх үчүгэйдик сылдьаллар, киирэн-таххан дьэ үлэлээн-хамсаан, бултаан-алтаан туох даҕаны арыгы диэҥҥэ төрүт наадыйбакка сылдьаллар. Онтон дэриэбинэҕэ кэллилэр даҕаны бу дьоммут олох атын киһи буола түһэллэр. Ол аата кини туруга мөлтөх. Туруга туохха мөлтөҕүй диye. Туруга буолла дьону кытта алтыһарга мөлтөх. Дьону кытта алтыһыыга эмиэ туруктаах буолуохтаах киһи. Холобура, кэлиигэ-барыыга, дьону кытта алтыһан сылдьыыга хайаан даҕаны онно эмиэ турук ирдэнэр. Айылҕаҕа биллэн туран, оттон чуумпуга бэйэм бэйэҕэр сылдьар буоллаҕыҥ дии. Ол аата киһи бу икки көстүүтэ, ис эйгэтин икки көстүүтэ. Социальнай эйгэҕэ сатаан сылдьыыта уонна айылҕаҕа сатаан сылдьыыта. Бу иккиэн холбоһуохтаахтар, бу иккиэннэрэ хайаан даҕаны киһиэхэ баар буолуохтаах. Сорох киһи буоллаҕына наар дьоҥҥо убанан бу социальнай эйгэҕэ саҥаран-иҥэрэн үчүгэйдик сылдьар, онтон тыаҕа таҕыста даҕаны таах мөлтөөн хаалар. Ол иһин буоллаҕына биһи итиннэ билигин кэлэр көлүөнэ ыччаппытын, үүнэр көлүөнэ ыччаппытын хайаан даҕаны бу икки эйгэҕэ сыһыаран улаатыннарыахтаахпыт. Өскөтүн биһиги дьиҥ инникибит туһугар дьиҥ эппиэтинэһи тутар буоллахпытына, дьиҥ бэйэбитигэр бу суолтатын өйдөөммүт туора сыал-сорук туруорунар буоллахпытына, оччоҕуна хайаан даҕаны биһиги дьэ бу оҕо иитиитигэр кэлэр көлүөнэ хайдах дьон буолан таххарыгар онно хайаан да туруулаһыахтаахпыт. Маны хаста киһи буоллаҕына бу Александр Габышев туһунан ыйыталлар. Аны мин туох да диэммин этэр кыаҕым суох. Биллэн туран бу кини эппитэ-тыыммыта сүрдээх күүстээх, бэйэтин санаатын аһаҕастык эппитэ, бүтүн Россия дьонун һык гыннара түһэрбитэ эмиэ бэйэтэ туһугар хорсун быһыы. Онтон дьэ ис-иһигэр киирэн аны билигин бу маннык көстүү хайаан даҕаны араас өрүттэрдээх буолар. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына маннык биллибит-көстүбүт киһини общество бэйэтэ таптаабытынан туһанан киирэн барыыта эмиэ баар буолар. Ол аата хайдаҕый дии? Ол аата ол кини аатынан дьэ дьон атын дьон туһаналлар Аны буоллаҕына кини аатыгар сураҕар атын дьон кэлэллэр, ол кэлэн бараннар бэйэлэрин санааларын кини аатын туһананнар бэйэлэрин санааларын көрдүбүт дии биһиттэн арааһынай дьоннор кэлэннэр Александр аатын-суолун туһананнар онон тахха сатыыр тахха сатаабыттара көстөр этэ дии. Онон иннэ буоллаҕына киһи ол этэрэ тыынара диэн кыра, онтон өссө аны лидерскэй бу баһылыыр-көһүлүүр хаачыстыбалаах буолуохтаах. Онно мин туох да диэн сыанабыл быспаппын буолан баран маны бу үрдээх уустук көстүүмэ биллии көстүү диэн ол холуора билиҥҥи үйэҕэ бу интернет үйэтигэр чэпчэки оҕус дии саныыбын мин. Онтон ол онно уйуттан туруу диэн. Ол онно дьэ бу бэйэм талан ылбыт суолгар бэриниилээх буолуу диэн. Уонна эппит тылгар эппиэттиир кэмин тиийэн кэллэҕинэ, онно дьэ бэйэн хайдах туруктаах буоларын, дьону бэйэҕэр төһө тардарыҥ, билиҥҥи курдук холобура хас биирдии киһи барыта бэйэтин эринньин көрүнэн, бэйэтин эрэ бэйэ миигин эрэ тыыппаталлар ханнык диэн сылдьар кэмигэр онно дьэ уол оҕо уйана-хатана биллэр кэмэ буоллаҕа дии. Ону мин туох да диэммин Уопсайынан маннык сахалыы өйдөбүл баар дьоҥҥо сыана быһыма диэн. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына хас биирдии киһи бэйэтэ туспа уһуоллаах-иистээх, тас хас биирдии киһи бэйэтэ туспа аналлаах. Мин ол иһин куруук олоро миэхэ ыйытыылар бөҕө киирэллэр. Эдьиий Дуораны туох дии саныыгын, Мандар Ууһу туох дии саныыгын. Ытыктыыбын, хас биирдии киһини убаастыыбын, ылынабын. Уонна хас биирдии киһи иһин биир бу тэҥкэ тыаҕа үүнэн турар мас курдук үрдүктээх, намыһахтаах, модьулаах, иҥнигэстээх ол буоларын быһыытынан биһи норуот буолан бараммыт эмиэ араас көстүүлээх, үрүҥнээх, харалаах буолуохтаахпыт хайаан даҕаны. Салгыы дьахтары уһугуннарыы туома диэн хайдаҕый диэн ыйытар. Ханна оннук турукка киирэллэрий диэн. Бу дьахтары уһугуннарыы диэн, эр киһини уһугуннарыы диэн уопсайынан айылҕатын киһи айылҕатын арыйыы диэн буолла дии. Дьахтар буолла даҕаны, холобур дьахтар буолан төрөөбүт буолла даҕаны кини айылҕата дьахтар айылҕата буолла дии. Эр киһи буолан төрөөбүт буоллун даҕаны эн эр киһи айылҕалаах. Ону хайдах даҕаны эн уларытан биспэккин. Онтон дьэ иитиллии, дьэ олоххо холобура уол оҕо наһаа күүстээх ийэҕэ иитилиннэҕинэ мөлтөөн хаалар, наар ийэтигэр сэлээннэнэн холобура дьахтардыы быһыыта наһаа күүстээх буолар. Ону уһугуннарар туһугар оттон үлэлээн-хамсаан бу бэйэбит үгэстэрбитин, туомнарбытын туһанан бу кини айылҕатын уһугуннарыахтаахпыт. Дьахтарга эмиэ биир оннук. Олоро билиҥҥи дьахтар хаамай бу ыарырҕатар суола диэн тугуй диэ. Кини буоллаҕына эр киһи курдук баҕа санаатын аһа элбээн хаалла. Дьахтар баҕа санаанан олорор буолла даҕаны кини ыарырҕатан киирэн барар. Оччо дьахтара хабыллан киирэн барар. Дьахтар диэн бэйэтэ айылҕа диэн. Ата киһи барыта ону билэрэ буолуо. Сахалыы хаҥнаах, сахалыы өйдөөх санаалаах иһэттэн барыта дьахтар айылҕа диэн өйдүүр. Ол аата буоллаҕына айылҕа диэн кини дьэ бу этинэн-сиининэн билэр, ордук дьэ бу кини ис таайтарыылаах өйдөөх, Үрдэ бэйэтэ араас көстүүлээх, эйгэлээх. Ону кини буоллаҕына дьэ бу олоххо туох буоларга онно үрдээх түргэнник кэбэҕэстик уларыйан, ылынан баран иһэр үрдэ эмиллэҕэс, үрдээх имигэс, бэйэтэ оннук айылҕалаах. Онтон дьэ сыал-сорук туруорунан үлэлээн-хамсаан киирэн барбыт дьахтар Бу буоллаҕына эр киһилии саҥнанан киирэн барар. Ол оннукка дьэ кырдьык туом толорон үлэлэһэн бу дьахтар айылҕатын арыйан эмиэ иһин биир эр киһи айылҕатын арыйар курдук эмиэ айылҕатын арыйан ол онно төннүү диэн буолуохтаах. Биһи орто дойдуга кэлэрбитигэр бука бары эмиэ иһин биир туох олох ыраас айылҕалаах кэлэр буоллахпыт. Ол айылҕабытын хат хос эргитэн, ол айылҕабытыгар төннөн тиийэн кэлэн, ону дьэ бу арыйар сиэрдэр туомнар бааллар. Дьэ бу биир дьикти ыйытыы баар. Кырдьаҕас төрөппүт сааһыран баран барыны бары мөҕүттэ, күтүрүү, абааһы көрө, арыт бэйэҕин даҕаны кырыыр былаастаах курдук саҥара сылдьар буолан хааллаҕына, хайдах ол бэйэҕэ оҕолорго сэттээх буолбатын курдук гыныахха сөбүй диэн ыйытар. Үрдээх уустук көстүү биллэн туран, киһи төрөппүт ийэтэ, төрөппүт аҕата диэн бэйэҕэ сүрдээх чугас буоллаҕа. Онтон онтуган сааһыран баран күтүр буолан хааллаҕына араас түктэри майгыны көрдөрө сылдьар буоллаҕына, бастатан туран бу духовнай эйгэ өйдөбүлүнэн эн олоххор маны. оҥорума диэн көрдөрөр. Оҕолоргор бука диэн маны биэримээр, маны тиэрдимээр диэн дириҥ өйдөбүлгэ киллэрэ сатыыр. Ону буоллаҕына антыкпыт эмиэ көрүттээх, холобура бу иһигэр киһи мантан кыйаханаар, иэнниир, ылыммат буоллаҕына ол оннук сылдьан искэр, ис өйгөр киллэрэн кэбиспитиҥ наһаа элбэх буолар. Эдэр сылдьан холобура дьэ ити ийэм оннук гынар, аҕам маннык гынар дии-дии ону сөбүлээбэтэх дьон сааһыран бараннар олох үүт-маас ону хатылыыллара үрдэ үгүс буолар. Тоҕо оннугуй диэ, тоҕо диэтэххэ били утарылаһан, утарылаһан, утарылаһан баран дьиҥнээхтик тиийэн кэллэҕинэ иһирдьэ киирэн хаалбыт ис өйдөрүгэр киирэн хаалбыт нууччалыы эттэххэ подсознанияҕа саһан хаалбыттара төттөрү арыллан кэлэн. Ол иһин буоллаҕына бу ийэ аҕа тыыннааҕар маны көрдөрөр кэмнэригэр киһи бэйэтигэр үлэлэнэн ол майгыны олох киллэрбэт курдук гына оҥостон ол аата ону оҥостор туһугар ийэни аҕаны хайдах да буоллахтарына иһин биир таптыыр ытыктыыр ылынар турукка киһи тиийиэхтээх хайдах да буолбутун иһин. Биһи буоллаҕына ийэбитин, аҕабытын наар били аныгы үйэҕэ үөскээбит бу оҕолорбутугар өссө күүһүрэн кэллэ. Онтукпут наар сыыһатын-халтытын, ол сыыһалаа итиннэ арыгылыыр этэ, манна туохтуур этэ диэн наар ону ааҕан таххар. Ол оннук буолла даҕаны, аҕаны, ийэни хайдах баарынан ылыммат буоллубут даҕаны, Бу киһи олоҕор кэлин дьолу булбат. Ол иһин бу манна үрдэ улахан дириҥ духовнай көстүүгэ тахан кэлэр. Биһиги ону өйдөөммүт, ону ылынаммыт бу айылҕа көстүүтүн, айылҕа биэрэр биһиэхэ кыаҕын туһанаммыт бу төрөппүттэрбит тыыннаах ардахтарына, барбыттарын кэннэ буолбата тыыннаах ардахтарына Онно өйдөөн, ону ылынан кэбистэхпитинэ бу кэнники сүрдээх үчүгэй, күүстээх дьайыылаах буолар. Олох оҥкула оннун буларын туһугар мантыкпыт кэлин дьайыыта абытайда улахан абыраллаах буолан таххар. Тоҕо бэйэҥ арчы ийэтин арыйбаккын диэн ыйыталлар. Маннык санаа баар этэ, баар билигин даҕаны. Ол гынан баран кэнники кэмҥэ арыый даҕаны курдук халбаҥныыр, тоҕо диэтэххэ, биирдиилээн бары арчы ийэтэ туттаммыт, тус-туһунан баран хааллахпытына эмиэ оччо табыгаһа суох буолсу дуу дии санаа баар. Хайда эмэ гынан бу дьиҥинэн манна сахалыы эйгэҕэ өбүгэ үгэстэригэр үлэлиир дьон бэйэбит да аҕыйахпыт. Ол бэйэккэбит дьэ уопсай тыл булбакка ити киһи инник диэбит, бу киһи маннык диэбит диэн онно испитиэ киллэрбэккэ тус-туһунан баран оннук сылдьарбыт оччото суох курдук ол иһин ити билиҥҥи кэлин билигин кэнники кэмнэргэ сүрүннүүр биир дьиэ баара эбитэ буоллар онно бары түмсэн үлэлиирбит эбитэ буоллар диэн санаалаахпын. Онно оччоҕуна дьэ бу араас-араас көрүүлээх дьоннор түмсэннэр саха дьонугар билиилэрин биэрэннэр тус-туһунан хайысха буолан хаалбакка сүрүннээн иһин баҕар барыа этибит. Ол гынан баран итэҕэллэри ылан көрдөххө католиктар буоллун, арааһынай дьэ православнайдар буоллун, мусульманнар буоллун, бу билигин бу буддистары көрө сылдьабын хайысха бөҕөлөрдөөхтөр. Ол хайысхалара буоллаҕына холобура бу буддизм ылан көрдөххө түөрт хайысха баар. Сорохтор өй хайысхата диэн мин көрдөхпүнэ оттон дьэ бу балар наар өйдөрүнэн үөрэтэннэр маннык дьэ бу урукку суруйуулары ааҕаннар били этэргэ дылы архыыба хасыһан диэбит курдук Ол оннук дьэ хасыһан, үөрэтэн, оннук дьарыктанар хайысха баар. Иккис хайысха буолла наар медитациялаан, наар турукка киирэн, оннук барар хайысха баар. Ити курдук тус-туһунан араас хайысхалардаахтар. Ким туохха чугаһынан диэбит курдук. Онон буоллаҕына Биһиги эмиэ бэйэбит хайысхаларбытын, араас-араас хайысхаларбытын тус-туһунан буолбуттарын иннигэр биир сүрүннүүр саха итэҕэлэ диэн дуу, өбүгэ үгэстэрэ диэн дуу курдук сүрүннүүр, түмэр өйдөбүл баар буолуохтаах. Ити туһунан эмиэ кэпсэппиппит. Бу Саха итэҕэлэ билиҥҥи кэмҥэ диэн таһаарыыбар үрдээх элбэх киһи суруйбутун истэн, ааҕан астыммытым. Дьон манна болҕомтото улахан эбит диэммин хайда эрэ чугастык ылынар эбит. Саха дьоно бу хайысхаҕа, бу боппуруоска истэригэр бэйэлэрэ туспа санаалаах, көрүүлээх, истиилээх дьон элбэхтэр эбит диэммин көрөммүн үөрэ санаабытым. Бессонница туохтан үөскүүр диэн ыйытыы баар. Утуйбат буолуу диэн бу аан бастатан туран өй-санаа өрүкүйэн хаалыыта. Тугу эрэ толкуйдаан баран өй-санаа өрүкүйэн хааллаҕына, чоону киһи кыайан олох утуйбат. Онно хайаан даҕаны уоскуйан киһи оттон бэйэтин туругун бэйэтэ кыайан салайа, бэйэтэ кыайан баһыйа үөрэниэхтээх. Оччотугар эрэ киһи орто дойдуга сылдьарын тухары бу көҥүл босхо бэйэтин дьиҥ санаабытын хоту сылдьар кыахтанар дии саныыбын. Оһуохай туһунан истиэхпин баҕарабын диэн баар. Оһуохай диэн оттон эмиэ биир үрдэ улахан ураты көстүү. Бу үҥкүү диэн, үҥк диэн тылтан таххар оһуохай оттон үҥкүү диэн былыр ааттыыллар. Үҥкүү тылын этэр киһи диэн холобура. Онтон өйдөөн кэлиэххэ сөп. Бу Круговой үҥкүү диэн нууччаларга хоровод диэн ити була санскрит тылыттан таххар кор корводит диэн күн эргиирин хоту эбэтэр төттөрү эмиэ барыахха сөп ханнык эрэ кэмнэргэ маны барытын суолтатын өйдөөн тугу барытын биһиги оонньууга көргө кубулутан кэбиһиэхпитин сөп бэрт түргэнник оонньуу көр куонкурус таһымыгар төһө баҕарар таһааран биһиэхпитин сөп. Онтон дьиҥинэн оһуохайыҥ буоллаҕына бу үрдэ улахан дириҥ өйдөбүллээх, киһини турукка киллэрэр, киһи туругун арыйар итэҕэлбит көстүүтэ буоллаҕа дии. Ол ону умнумуохпутун наада аан бастатан туран. Ол өрүтүн тутан хаалыахпытын наада. Олорон оннооҕор билигин аатын кытта уларытан оһуохай диэни оһуокай буолан хаалбытыгар бу дорхооно һымнаан к диэтэххинэ х диэн ити туһунан эмиэ эн элбэхтэ этэ сатыыбын. Оһуохай диэн бу быдан искиттэн таххар. Хай диэн. Онто оһуокай буолла даҕаны бу бэтэрээ эйгэнэн баран хаалар. Инньэ гынан бу киһи Баҕарбатаҕын да иһин аата уларыйдаҕына, били нууччалар этэллэр дии, как корабль назовешь, так и поплывет диэн. Ол курдук эмиэ үҥкүүбүт бу көстүүбүт аатын уларыттахпытына оччоҕуна кини бэйэтэ сымсаан, көстүүтэ суолтата уларыйан, оонньууга-көргө кубулуйан киирэн барар. Ону биһиги дьэ туруулаһыахтаахпыт. Дьиҥ бэйэтин суолтатын, өйдөбүлүн. Биһиги холобура сайын дьэ уоһаамай күн муҥутаан турар кэмигэр түмсэммит, күн көрсөммүт, онно дьэ түүннэри оһуохайдааммыт, дьиҥ турукка киирэммит, туругу босхолооммут, айылҕаны кытта алтыһаммыт, сылдьар кэмнээхпит. Ону хайда эрэ буоллаҕына бу ыллын даҕаны күннэтэ оһуохайын таххыбат эн этиэххин баҕардаххына даҕаны оттон артыыс курдук үөрэннэххинэ эн ханна даҕаны туран эт диэтилэр даҕаны этэн кэҕэйэн киирэн барыаххын сөп буоллаҕа. Былыргы өбүгэлэрбит этэллэрин курдук ойуун болдьоҕо диэн баар. Ол аата ойуун ойуун болдьоҕор дылы буолан диэн. Ол аата ойуунуҥ буоллаҕына былыр болдьоон баран туруга иһитэ илик буоллаҕына кыайан кыыран-хайаан киирэн барбат эбит. Күнэ-ыйа хамсааһына, улустарын хаамыыта бу бэйэтин туругун туруга иһитэ илигэ ол киниэхэ үрдэ улахан оруоллаах буолар эбит. Ол иһин буоллаҕына болдьоон баран дьэ эбээ кэбис, билигин хитэ иликпин, арыый тохтуу түһэн оҥоруоххайын диэн көһөрдөр көһөрөн иһэр буолан норуокка инник этии үөскээн хаалан хааллаҕа дии. Ойуун болдьоҕун курдук диэн. Көһө сылдьар, халбарыйа сылдьар диэн. Иннэ эмиэ араастаан өйдүөххүтүн сөп. Араас этии ити кэнниттэн баар буолуон сөп, итини истэн баран. Ол гынан баран төһөрүн суолтата мин иннэ сытар дии саныыбын. Онтон буоллаҕына, холобура өссө биир этии баар: ырыа кэлэрдээх, кэлбэттээх диэн. Олор сыанаҕа ыллыы үөрэммит артыыһыҥ хаһан баҕарар бэлэм. Ойон турда даҕаны ыллаан киирэн барар. Хата ити билигин ырыаһыттарбытын фонограмма диэн кэлэн абыраата. Биир өттүнэн абырыыр, тоҕо диэтэххэ оттон куруук хаччы үлүскэнигэр игэнигэр сылдьар буоллаххына фонограмма холбоон бараҥҥын оттон ыллаабыты буолбутуҥ ордук буоллаҕа дии. Хайа муҥун эн биир киэһэ устун, биир киэһэ устата биэстэ-алтата иэйэн-куойан ыллыаххыный? Оннук турук тиийбэт буол, киһи умайан хаалар буолла дии. Үчүгэй эттэххэ выгорает диэн. Ол иһин буолла итиннэ истээччигэ биллэр турар куһаҕан ол фонограмманан ыллыыллара. Онтон ырыаһыкка кэм абыраллаах, аны кэм босхолонор кэм туох барыта икки көстүүлээх буоларын курдук итиннэ эмиэ ити аныгы олохпут көстүүтэ ырыаһыт дьоммутугар кэм абыраллаах буолуон сөп курдук. Чүмэчи уматтахпына тоҕо хара буруо таххарый диэн. Ото чүмэчини хамсаттахха хара буруо хайаан да таххар, ол биллэр. Уонна да билигин аныгы чүмэчилэр ааһына парафиновай игин чүмэчилэр бааллар, онно хайаан да хара буруо таххар. Биллэн туран, оҕолор кыра эрдэҕинээ таҥастарын ханна гыныахха сөбүй диэн. Бу эрдэ үчүгэй ыйытыы эмиэ. Оҕо таҥаһын быраҕыах иннинэ хайаан даҕаны сууйтаран уонна ыраас уунан сайҕаан бу оҕо кута-сүрэ иҥэн, тыына иҥэн хаалбытын ону арааран ылыахха наада. Уонна холобуруттан уора маннык буруолатар От игин баар буоллаҕына онон буруолатан, бүтүннүү өйгүнэн-санааҕынан ыраастаан баран дьол кэнниттэн ханна эрэ харайан эргэни эргэ курдук көрөн-истэн туох барытыттан тыынын ылан бырахтын даҕаны тыынын ылан иһирдьэ оҕо тыына иҥэн хаалар буоллаҕа дии. Ол тыынын ылан араардын даҕаны оччоҕуна кини бу тыыны кытта сыт баар буолар. Ол иһин буолла ити дух диэн өйдөбүл баар диэн нууччаларга. Русским духом пахнет диирди. Үгэ баба кэлэн баран. Бу сыты кытта духи диэн өйдөөн холобура эмиэ. Киһи кута-сүрэ сыты кытта улахан ситимнээх. Ол иһин бу оҕон олоро маннык ылаҥҥа сыттаан көрдөххүнэ оҕон таҥаһыгар оҕон сыта баар буоллаҕына бу таҥаһы быраҕар сүрэ эбэт. Ол иһин үчүгэйдик сууйан, хайаан игиннээн бу сытын арааран хуох оҥорон бараҥҥын дьонтон эргэнэргэ курдук ханна эрэ харайыллыахтаах. Бу туох үлэлээх дьиэ буоларый диэн, билиини ким биэрэрий диэн бу били сахалыы итэҕэл дьиэтин тутуохха диэн биэриибэр онно ыйытыы киирбит. Итэҕэл дьиэтэ да биллэр буоллаа дии. Бу бастатан туран биһи үгэстэрбитин, олоҥхобутун, сахалыы эмтээһиммитин, ойууннааһыммытын, ойууннааһын хоһо бу манна ойууннааһын эйгэтэ хайаан даҕаны эмиэ баар буолуохтаах мин саныахпар бу дьиэҕэ. Оһуохайбытын, бука барыта манна киллэрэн, тойукпутун, ииспитин, ууспутун киллэрэн манна түмэр улахан дьиэ буолуохтаах, улахан уораҕай буолуохтаах. Бэйэтин бэйэтэ хааччынар уонна буоллаҕына биири биһи кыайан туһаммакка сылдьабыт. Балай даҕаны кыаҕырбыт дьоммутун бэйэбит диэки тардаммыт, манна общественнай хамсааһын быһыытынан дуу, итэҕэл хамсааһынын быһыытынан дуу, ол дьон үптэрин-харчыларын үбүнэн-харчынан бэйэлэрин төрөөбүт дойдуларыгар, бэйэлэрин төрөөбүт итэҕэллэригэр, үгэстэригэр хайаан даҕаны көмөлөһүөхтээхтэр. Маны иилээн-саҕалаан, тэрийэн, кини баҕар Америкаҕа да олордун, баҕар ханна эрэ Канадаҕа да олордун, һин биир кини үбүнэн-харчынан бу дойдутугар көмөлөһүөхтээх. Ол үбүнэн-харчытынан бу дьиэ тутуллан, судаарыстыба ыҥалана уохтаах. Судаарыстыба ыҥаланна даҕаны арчы дьиэтин курдук буолан хаалар. Оччоҕуна иһин биир бу судаарыстыба эппитинэн оннун баран хаалар. Манна буоллаҕына, онтон мин ити Ил Дархаҥҥа туһаайан эппитим диэн тугуй диэн. Кини өйдөөх киһи буоллаҕына, кини бэйэтин норуотун туһугар ыалдьар киһи буоллаҕына, бу түгэни муччу тутуһуохтаах этэ. Аатын-суолун хаалларар туһугар, дьонун-сэргэтин өйүүр туһугар. Тоҕо диэтэххэ, киниэхэ кыах баар буоллаҕа дии. Кини билин бэйэтин илиигэр былааһы тутан олорор. Инньэ гынан кини кыахтаах, кини барыны дьаһайан киирэн барыахтаах диэн буолбатах. Кини манна көмөлөһөн бу дьиэ тутулларыгар, итэҕэл дьиэтэ тутулларыгар Төрүт үгэс дьиэтэ тутулларыгар онно көмө буолуохтаах. Уонна туораан биэриэхтээх. Туораан биэрии диэн буолбатах, киниттэн салалтатыттан туораан биэриэхтээх. Кини онно халайыа уохтаах. Кини онно дьаһайсыа уохтаах. Кини манна тирэх буолан, бу билигин хаамай дьэ быһаарыылаах эмэ дьигинэн. Бу кэмҥэ биһиги таба туттаммыт биир сүрүннүүр хайысханы оҥоробут дуу, ол иһигэр бу дьиэбит-уоппут эмиэ киирэр. Эбэтэр буоллаҕына тус-туһунан ким эрэ дьэ ол тенгрианство диэн, ким эрэ аар айыы итэҕэлэ диэн, ким эрэ айыы үөрэҕэ диэн тус-туһунан бэйэбит таҕайах бэйэбит ол дьиҥ хахата мин көрдөхпүнэ 105 тыһыынча киһи. Дьиҥ хахата. Дьиҥнээх хахалыы эйгэҕэ ыалдьар, бэйэтин олох үрэҕинэн-быарынан чугас киһи. Ол оччо, оччо киһиттэн буоллаҕына үлэлиирэ-хамсыыра диэн олох өссө букатын сүүс иһинэн эрэ буолуо. Хас эрэ сүүс иһинэн буолуо. Ол дьоммут буоллаҕына бары тус-туһунан манна арахсан хааллахпытына оттон биһитини биир-биир таах тутталаа маны сиэн кэбиһэллэр. Биһи оччоҕуна аҕыйах сылынан бу айылаа глобализация кэмигэр дойдубут атын тыыннанан, оҕолорбут букатын атын тыыннанан, манна сүтэн симэлийэн туох буолан хаалыахпытын сөп. Биллэн туран, ата иһин турулаһыахпыт, баран иһиэхпит, ол гынан баран билигин манна быыһык кэмҥэ бу маны сөп түбэһиннэрэн дьэ оттон быйыл дьэ сомоҕолоһуу сыла диэтибит. Бу сомоҕолоһуу сылын түмүгэр бу бу вопрос быһаарыллан хаалар эбитэ буоллар. Манна куорат салалтатын өттүттэн дуу, Ил Дархан өттүттэн дуу быһаарыныылаах оҕус манна хамсаныы киирэн биһи биллэн туран бэлэми кэтэһэн баран олорбоппут. Ол кинилэр кэлэн тутан биэриэхтээхтэр диэн буолбатах. Кинилэр манна өйөбүл буолар курдук гына биир-икки тыл эттэхтэринэ онон даҕаны сөп буолар. Оччоҕуна дьон һык гынан ылынан түмсэн бу хайысханан үлэлээн киирэн барыахтаах. Онтон туох хайдах үлэлиэхтээҕий диэн буоллаҕына, онтон маны билиини биэрэр киһи сахаларга сүрдээх элбэх. Мааныахпар оччо ыла тутах омук буолбатахпыт. Бэйэбитин бэйэбит үөрэтэр, бэйэбитин бэйэбит сайыннарар кыахпыт төһө баҕарар баар. Саха тыла аныгы өттүгэр реформаланыахтааҕын туһунан кэпсээр диэн уруйар. Маны кырдьыгын эттэххэ бу ыйытыыны соччо өйдөөбөтүм мин туох реформата буоларын туһунан. Махтал таҥара таһыма диэн диэни өйдөтүөххүт дуо диэн ыйытар. Бу үс таһым баар. Бу туһунан эмиэ иһин балайда элбэхтик кэпсээбитим. Үс таһым баар. Куттал, таптал уонна махтал диэн. Бу таһымнар. Аан бастакы киһи бу орто дойдуга төрөөн баран куттал таһымыгар сылдьар. Барыттан бары куттанан, дьэ тыыннаах буолар туһугар охсуһуу кыыл таһыма диэн. Онтон дьэ син балайда иһиттэҕинэ хоттоҕуна эрэл таһымын, бу бэйэҕэ итэҕэл таһымын, астыныы дуоһуйуу таһымын аастаҕына таптал таһымыгар кэлэр. Таптал таһыма диэн бу киһи таһыма. Ол аата олоххо кэрэхсэбил, олоххо интириэс дьэ аҥардас үп-харчы эрэ туһугар буолбакка, бэйэтэ ис-иһиттэн иэйэн-куойан, астынан, дуоһуйан, бу иэйэхситтээх, айыыһыттаах тыынын аҕалан үлэлээн-хамсаан барар кэмэ. Олоҕу кэрэхсиир, олоҕу дьиктиргиир. Ол оннук таһыма. Ол кэнниттэн дьэ олох ситтэҕинэ-хоттоҕуна, бу киһибит буоллаҕына өлүү диэн өйдөөтөҕүнэ, өлүү диэн ылыннаҕына, оччо махтал таһымыгар кэлэр. Махтал таһымыгар буоллаҕына өлүү диэн өйдөөбөккө эрэ кэлбэккин. Тоҕо диэтэххэ өлүү диэнтэн куттанарын тухары өлүү диэни ылыммат буоллуҥ даҕаны эн син биир алдыра сылдьаҕын. Өлүү диэни ылыннаххына, өлүү диэни бу олох бэйэтин сорҕото эбит, дьиҥнээх өлүүбүт чааспыт эбит диэн ылыннаххына оччоҕуна махтал таһымыгар тиийэ. Бу туһунан элбэхтик оттон бэйэм ыытар үөрэхтэрбэр, дьарыктарбар дьону кытта үллэһэн бу аҥардас тылынан этэн кэбистэххэ киһи онно тиийэн хаалбат. Бу аҥардас билигин кэпсэтиибит диэн биһи өй таһымыгар ол онно бу бэлэмнэниир курдук. Ол кэнниттэн буоллаҕына дьиҥнээх дьэ туругар үлэлээһин диэн бу сүрдээх ындалханнаах, сүрдээх бэйэтэ киэҥ эйгэ буолар. Оҕолор тоҕо ыалдьаллар дьэ бу онкология диэн биэриигэ ыйыппыт кыра оҕолор тоҕо ыалдьалларый бу олох быгаайык оҕолор тоҕо ыалдьыбытынан төрүүллэрий диэн. Манна оттон ийэ аҕа бэлэмэ диэн. Маны биһи үрдээх дириҥник көрөммүт, үгэстэрбит өһөргүтэммит, аҥардас болору олохпут үп-харчы ас-таҥас эрэ туһугар буолбакка, көр-нар эрэ туһугар буолбакка, дириҥ суолтатын билэммит, оҕолорбут, ыччаттарбыт бу холбоһор кэмнэригэр кыра да буоллар бэлэмнээх буолаллар эбитэ буоллар диэн. Оҕо оҥоһуллар кэмигэр эр киһи туруга, кыыс оҕо бу этин-сиинин туруга, аны буоллаҕына эмоциональная, психологическай диэн билин аныгылыы эттэххэ уйулҕатын туруга ол бу оҕотуо барыта барыта дьайар. Холобура дьахтар кыыһыра сылдьан, эригэр хомойо сылдьан оҕолонноҕуна биллэн туран туох туох үчүгэйдээх буолуой? Ол иһин буоллаҕына манна дьэ биһиги ис-иһиттэн билэн-көрөн, ол ону бу сааһыран эрэ баран билэн буолбатах, эрдэ эдэр эрдэхпитинэ билэн оҕо төрөтөр кэмҥэ, оҕолонор кэмҥэ ону билэн, онно бэлэмнэнэн, аҥардас медицина эрэ өттүнэн буолбатах, бу сахалыы бэйэбит төрүт өйдөбүллэрбитинэн бэйэни харыстанан оннук олоххо дьоһуннаахтык сыһыаннастахпытына, биллэн туран, чөл оҕолор төрүүллэр. Сыыһа-халты туттуу диэн буолар. Сыыһа-халты туттуу уонна бу өбүгэттэн тиийэн кэлии ол Холобура, аны иккис өрүттээх, ол иккис өрүтэ буоллаҕына, бу ыарыһах оҕо төрөөтөҕүнэ, киһини сүрдээх улаханнык атахтаан, сүрдээх улаханнык сиргэ түһэрэн, өрө көтүтэн кэбиспэккэ, элбэҕи толкуйдатан, бу маннык оҕолор кэллэхтэринэ Сорох үөрэхтэр этэллэринэн бу үөһэттэн таҥара бэлэҕэ диэн ааттыыллар. Ити иккис көстүүтэ. Ол аата буоллаҕына маннык оҕо кэлэн бу биһиги олорор олохпутугар сылдьа сырыыбытыгар олоххо дьоһуннаахтык сыһыаннаһан Олоҕу атыннык көрөн, эриллэн-мускуллан, эрэйи-кыһалҕаны билэн, бу ыарыһах оҕону хороҕо сүтэрэн, хороҕор буола үйэн сааһын тухары кинини кытта бодьуустаһан, маны сүрэх арыллыыта диэн дьиҥнээх олох эрэйиитэ кэтэһиитэ оҕом маннык буолуо, оннук буолуо диэн туох даҕаны кэтэһиитэ манаһыыта суох, кэтэһиитэ эрэйиитэ суох. Үөрдээх ыарахан тема. Киһи ылла даҕаны маны этэн кэбиспэт. Маны дьиҥинэн буоллаҕына бу видео таһаара сүрдээх уустук. Көрсүһүүлэрбэр, үөрэхтэрбэр бу туһунан дириҥник кэпсиэхпин сөп. Онно били сахалыы атах тэпсэн олорон киһи үчүгэйдик өйдөөн ылынан уопсайынан биһиги да сылдьарбыт тухары саха киһитин өйдөбүлүнэн бу орто дойдуга быстах кэлэн ааһабыт Олох олорон барабыт, ким эрэ эрэйдээхтик, кыһалҕалаахтык, ким эрэ үөрүүлээхтик, чэпчэкитик. Ону араас итэҕэллэр олору араастаан быһаараллар. Урукку олоххуттан кэлэр диэн, өбүгэлэргиттэн кэлэр диэн. Мэлдьи отто барыта баар буолуон сөп. Ол гынан баран оттон тус бэйэбитигэр туһулаан бэйэбит олохпут эрэ баар буоллаҕа дии. Онно дьэ уларытыы киллэрэн, үүнэн-сайдан, иннибит диэки баран иһиэхтээхпит. Саха ньоҕой дииллэр. Ол иһин буоллаҕына саха ньоҕойдоһон туран хайаан даҕаны дьоллоох буолуохтаах. Орто дойдуга кэлбит олоҕун ытыы-хоҥуу сылдьыбакка, Баттаммыт, атаҕастаммыт курдук санаммакка, хайа да омуктан хаалан хаалбакка бэйэтин тылын, үгэһин, өбүгэтин бука барытын ытыктаан, ытыгылаан, ылынан, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ биэрэн Өлөксүгүлэ эппитин курдук өлбөт үөстээх, быстыба бырдалаах улуу омук буоламмыт, улаханнык этэн кэбистэ дии санаамаҥ, улуу омук буоламмыт, дьиҥинэн бу кэмнэргэ таба дьаһаннахпытына, тылбытын-өспүтүн, итэҕэл тыла оҥордохпутуна, биһиги төһө баҕарар тылбыт-өспүт үйэлэр тухары бара туруохтаах. Ону билиҥҥи кэмҥэ салайааччыларбыт ону өйдөөн, ону бу аҥардас бэйэ дуоһунаһын эрэ туһугар буолбатах, аҕыйах быстах кэмҥэ кэлэн ааһар үлэ-хамнас эрэ туһугар буолбатах, кэскиллээҕи киэҥи толкуйдаан ыллыктаахтык сыһыаннаһаллара буоллар диэн санаалаахпын. Уонна да бука бары түмсэн, сомоҕолоһон, бииргэ буолан иһиэххэйин, этэҥҥэ буолуоххайын. Ыйытыыларгыт иһин махтал, үтүө тылларгыт иһин махтал, өйүүргүт, ылынаргыт иһин махтал.